Байхъусут аргъаумӕ карк рябӕй тыххӕй. Цардысты мӕ уыдысты зӕронд ус ӕмӕ зӕронд лӕг. Уыди сын карк. Йӕ ном хуынди Ряба. Иу хатт Ряба айк рыфтыдта, фӕлӕ хуымӕтӕджы айк нӕ уыди, сызгъӕрин айк. Уӕд дын иуахӕмы зӕронд лӕг сфӕнд кодта уыцы айк ацъӕл кӕнын. Цъӕлӕй кодта, тъӕпп-тъӕппӕй кодта, фӕлӕ йын дзы ницы рауади. Уӕд бартӕ йӕхимӕ райста зӕронд ус. Афӕлварон, зӕгъгӕ, ныр та ӕз. Тъӕпп-тъӕппӕй кӕны, хойы йӕ, фӕлӕ дзы уымӕн дӕр ницы рауади. Уӕд мыст рацӕйтахти, йӕ къӕдзил айкыл андзӕвыди, айк стъолӕй ратылди, зӕхмӕ рхауди ӕмӕ асасти. Зӕронд усы мӕлӕг кӕуынц, карк та сӕм дзуры: Мӕ хӕлӕрттӕ, цӕй, кӕугӕ ма кӕнут, ӕз уын ногӕй куы рӕфтаудзынӕн, фӕлӕ ныр сызгъӕрин а, хуымӕтӕджы айк.